Kulo dikonco goblok bolak-balik. Kulo ya wedi gara-gara apa? Goblok. Ya ngaji nek kulo wis goblok asli goblok. Tapi ning kampunge iku pendiri masjid. Tanahe wae dekne imam pertama ya dekne nak cerita mbek aku. Traweh tak tiliki iku ping 8. Lah kowe iku Muhammadiyah TNU ya anu. Traweh kok 8. Alah Gus. Malah pertama diutus Gus Naji papat ya rapo wis penting salat Ramadan. Lah Gus Naji tetep wong alim. Lho Gus Naji lho. Wong alim keras lah tetep. Sowan Gus Naji. Gak apa-apa papat sih 8 tapi niate aja traweh. Pokoke Ramadan mbek ora ono bedane. Jadi pertama gawe traweh papat terus mudak 8, mudak 12. Wingi tak tiliki wis 20. Goblok bocah. Tapi pendiri masjid. Kue pinter di sewa masjid kabupaten untuk servis ayo. Untuk peti lah kaman. Yo nak apik wong siar. Lho kula ya seneng Kang, tetep ana wong fasih maca masjid kabupaten seneng. Kowe aja darane aku drengki, kula ora potongan drengki. Tapi nek ndekne ku mau luhur ngrasa penting kanggo Islam tak protes. Banyak di dunia sana orang yang memberi Islam. Mbok yo mikir. Kadang sing bodoh memberi kita menerima. Mulane kula suwun, saiki ibadah wis biasa wae. Akhire bocah itu santri kula. Nanti derek kula teng Jogja. Wami derek. Kula nanti saiki nek salat ya makmum beden. Aku ya meniku. Aku anggap makmum beden Gus. Kula niku mulai teng Jogja bertahun-tahun kula nek salat makmum. Gus kali-kali jenengan ngimami kula. Aku wis imam, kowe nek mau ngaji mbek aku. Mosok imam kok bolak. Sekali. Dadi kowe sampeyan ku keren, tau ngimami wong alim dadi ono kerene. Jadi kok Mustafa ya habis Pak Jari Sofa tak sholat makmum aku. Utawa ngene lah Mus. Salate ku anut aku. Rukuke wae ngenteni aku. Lho masyhur. Dadi sahabat sing kasil imami Nabi mung sitok jenenge Abdurrahman bin Auf sinten? Abu Bakar pernah pengen imami tapi kan gak sido masyhur Nabi gerah sholat di masjid di imami sinten Abu Bakar. Pas Abu Bakar mau takbir dengar ada suara Nabi terus Abu Bakar tak akhara mundur terus Nabi akhirnya maju. Tapi Nabi maju pun sempat ngendikan memberi isyarah ankum maka anak kamu di situ saja. Yang kasil pernah jadi imam sukses Abdurrahman bin Auf dan ini jarang masyhur. Abdurrahman bin Auf itu di perjalanan dengan Rasulullah banyak orang. Nabi itu kan fanatik awal waktu sehingga ketika Nabi nggak ada juga entah cari apa gitu. Sholat masuk terus sholat. Sehingga Imam Abdurrahman bin Auf setelah 2 rakaat Nabi datang diterus nawa. Makanya dengan ilmu hadis ana naduman walam yusallil Mustafa khalfa ahad ilabna Aufin walahul fadlul abad. Rasulullah itu nggak pernah sukses jadi makmum kecuali makmum Abdurrahman bin Auf walahul fadlul abad. Gara-gara itu punya keutamaan sing selawas-selawas. Mulane Abdurrahman bertakwa Imam, kira tahu imam kaji Nabi. Aku tahu. Sukses pisan nganti salam. Ya ditakoki, lha kok ya roh Nabi ra. Ya roh. Dadi ya ada sahabat iki. Nah, Abu Bakar kan terlalu sopan. Dadi mundur. Abdurrahman enggak sekali-kali. Cara Jawa kapan meneh. Makanya ada hadis ada walam yusallil Mustafa khalfa ahad ilabna Aufin walahul fadlul abad. Rasulullah nggak pernah sholat makmum sukses sampai salam kecuali di belakang Abdurrahman bin Auf. Wah bicara Nabi cek sugeng ya keren Mustafa. Terus kembali lagi ke sholat jamaah fadilahnya. Dulu sholat itu kok cacile, cacile itu ya cacile. Mulane kula ngaji teng putih-putih cerita. Nah ana cah cilik nyelip imam ku barno iku niru sahabat radhiyallahu anhu. Dadi iku salat ku ngene iki, Pak. Sampeyan lha ya termasuk ini cerita yang Fiqhu Imamil Haramain. Saya baca itu pertama ya di Fiqhu Imamil Haramain. Jadi misalnya Mustafa jenggot iki, Mustafa khusyuk iki, ya Mustafa iki. Khusyuk hebat ora tenan. Aku yakin khusyuk rugen. Wow, khusyuk rugen. Wong nganti lemu tawakale luwih dhuwur. Jadi jare Imam Syafi'i iku ora ana mlebu swarga lemu iku cepet. Wong mlebu swarga iku nak lemu kangelan. Kecuali sitok Muhammad bin Hasan Syaibani. Ulama lemu. Semenjak iku ulama lemu gak apa-apa. Satu ulama sing lemu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Masyhur. Liyane ku ruwat. Semenjak iku seorang ulama lemu terus gak niru ulamae niru lemu. Dhisik salat ngene kan. Dadi misale Mustafa makmum. Ya ana Rasulullah pasti ku sugeng. Rasulullah dan imami
Terus Rasulullah sudah rakaat ketiga, keempat. Fajr ajain orang datang. Terus tanya dengan isyarat, tadi sudah sholat berapa? Fa'asyaru ilaihi angkada. Sudah 4 rakaat. Lalu itu terus takbir diselip. Jadi Rasulullah bisa diselip. Jadi misalnya Nabi kok tahiyat akhir, Allahu Akbar, yo terus rakaat ula, rakaat saniyah, rakaat saja disebut. Nganti menangi Nabi tahiyat akhir. Jadi saya sholat itu model kok. Kok Nabi salam ya melok salam. Jadi kok cacile. Badanku kok cacile-cile. Mulane cacile sing model ngono iku aja salahno iku niru. Jadi sholat modifikasi masbuk model ngene iku model baru. Jadi rodok bid'ah lah modelnya. Walhasil terus itu dibiarkan oleh Rasulullah, dibiarkan berjalan berbulan-bulan dibiarkan. Pokoknya anggere ana wong salat karek takok Nabi mau piro dijawab lho isyarah. Ya wis terus takbir. Terus kaya wong awam-awam ngono ya. Ning ndi wong awam ngono ya. Nyelip apa? Imam. Engko nek loro ya wis terus ngikuti rutene ritme ya. Sembrono tenan. Itu berjalan. Suatu saat ada Mu'ad itu terkenal afqahus sahabat, termasuk sahabat yang terkenal ahli fikih, masyhur. Terus Mu'ad ini bikin model baru. Dia datang, ya tanya juga sama sahabat, Nabi sudah berapa rakaat? Dijawab 2. Ya sudah, Nabi Mu'ad terus takbir, terus langsung ngikuti Nabi. Ngikuti Nabi karena dia terkarek terlambat berapa? 2 rakaat. Kemudian setelah Nabi salam dia nambahi 2 rakaat. Dan itu Mu'ad yang disalahkan orang banyak karena bid'ah ya, hal baru itu bid'ah. Setelah itu Rasulullah ngerso. Cara Jawa kok rame-rame ono apa? Ini Mu'ad bikin model baru ini. Model baru itu yang kayak kita sekarang itu model. Akhirnya Nabi benarkan Mu'ad. Ya begitulah yang benar itu kayak Mu'ad. Terus Nabi sebenarnya ini dengan man adroka imam enggak ada terus ikuti saja. Terus nanti menambah kekurangan. Semenjak itu jadi model sekarang. Itu pun kita bisa barokahnya jamaah. Napa barokahnya? Coba orang-orang masbuk yang di kota-kota kan gak tahu ngaji takrib, gak tahu ngaji muin. Kok iso nambahi masbuk? Mergo ana sing kancane sing nyontoni. Kancane nyontoni. Kancane ngerti-ngerti bener. Padha ora roh ngajine tapi ujug-ujug. Iku barokah jamaah. Nggih mboten. Wong awam kan yo ora iso ngaji, tapi nak nambahi masbuk kan bener mergo roh. Mulane kiai barang kesunatane kadang tahu karek ben nyontoni carane masbuk malah kiai ini ora tau karek. Nah kiai wis bener terus karek lah bener go nyontoni carane masbuk. Lah nek kiai ini ora tau karek sing nyontoni masbuk pertama kok cacile bau terus piye? Main salib. Paham? Ya dadi eling-eling mulane ngaji ya. Dadi Rasulullah saking senenge salat. Setelah beliau wafat atau bahasa pasnya itu intaqala ila rafiqil ala, cita-citanya sholat. Jadi saya terlalu terhormat di mata Allah sampai aku dibaro 3 dino kok nyuwun sewu cara Jawa nih, nyuwun sewu bahasa kasare mosok aku kabudut ngenteni kiamat terus bubuk-bubukan tok. Siwus gak ora aku lah, bukan gue, ora aku. Aku tetap kepengin ku sholat. Jadi setelah Nabi cerita Nabi Musa yusolli fi qabri, Ibrahim yusolli fi qabri, semua para Nabi yusollu fi qabri. Terus ngendikane Rasulullah dan saya terlalu terhormat. Jadi kamane Nabi aku kok bar kapundhut, keturun 3 dino terus ra apa-apa iku wis kesuwen. Terlalu lama lah bagi saya untuk dibiarkan Tuhan begitu-begitu saja walam musolli dan saya ada sholat. Coba kayak apa Rasulullah. Jadi kamane ku cek emane nganti 3 dino nganggur ning kuburanmu bubukan gak salah. Dan itu ada di kitab Fathul Bari, makanya sholat itu luar biasa. Ya tentu supaya kita ada bosan ya terus sering-sering. Tapi orang seringnya itu demi pas sholat itu enak. Ojo orang sering mergo mangkel ambek sholat loh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau nak sholat tahajud itu jarang banyak-banyak, paling 2 rakaat. Tapi kualitasnya bagus tak jamin. Dibang kue 7 rakaat tapi ra jelas. Jungkir balik. Tapi kita ijazahi, sholatem kelirulah ditolong pengiran. Ngaku ilmu Abu Dar. Abu Dar lucu meneh. Makanya apakah sahabat itu bermadzhab? Jawabannya enggak. Nak cari Imam Syafi'i, sholat itu harus ditentukan zaman niat. Kalau 2 ya 2, kalau 4 ya 4. Karena sholat itu harus dengan apa? Niat. Dan niat itu sarannya menyatakan ini fardhu enggak, sunat enggak, milih berapa rakaat.
Kan sholat sunat lail itu kan bebas, boleh 9 rakaat langsung, boleh dipotong per 4 rakaat, juga boleh dipotong per 2 rakaat. Tentu yang hadisnya paling banyak mutawatir ya as-sholatul laili masna dipotong per 2 rakaat. Tapi Nabi pernah juga 9 rakaat langsung tambah apa? Tahiyat. Sehingga kena orang ngesahno itu ya keliru juga, itu riwayat napa? Riwayat. Abu Dzar itu, dan itu harus kamu putuskan di niatnya. Tapi Abu Dzar itu pernah sholat di Masjid Aqsa. Dia sholat lama sekali. Muridnya ngenteni itu nanti bingung. Iki wong iki sholat ora barbar. Sesuai terakhir ditanya, ya Abu Dzar, kam tu sholli. Atadri kam sholaita. Jenengan pirsa wau sholat ping pira? Gak aja. Lagi nabo hayati. Tapi aku ya ora roh, tapi pangeran pirsa. Sementing kan pangeran, saya biji pangeran, aku ora roh Allah, sementing sing biji. Makanya Imam Syafi'i itu ngeper, apakah niatul fardiyah juga harus ta'yin ada di rakaat? Ini di kitab loh, di kitabnya Imam Syafi'i. Kata Imam Syafi'i mestine ngono. Tapi aku diriwayat ke Abu Dzar dene iku ora roh jumlahe rakaat. Ya wal amal kata Imam Syafi'i, amalnya anut kiasku yo niat. Tapi nak kowe wis isek mbek pangeran terus ora roh jumlahe ya monggo sanggep ae kaya Abu Dzar. Tapi ora krono mikir utang iki pancen asik. Aku lali kan berkecamuk sana. Walimu wis ora mlebu kias wis. Jadi Abu Dzar jare. Ya Abu Dzar, tadri kam sholaita. La adri, tapi walakin Allah yadri, aku ora roh, tapi Allah itu. Yes. Semenjak itu terus ada gium, salat sunat itu jumlahnya bebas. Berapapun Bu. Karena as-sholat khairun maudu'un fa'aksir awakillah. Sholat itu sesuatu yang baik, bawaannya sudah baik. Fa'aksir awakillah, baik jumlahnya banyak maupun sedikit. Ya sudah, yang penting ikut aturan tadi. Motongnya per 2 atau per 4 atau langsung. Ya, cuma yang langsung ini riwayatnya sedikit sekali, tapi memang nggak sampai batal. Misalnya sampean saya kita bedai, sampean sholat duhur tanpa tahiyat ula menurut ulama Syafi'iyah batal apa enggak? Enggak kan? Karena tahiyat ula statusnya sunat apa fardu? Sunat. Jika kalau ada tarawih 4 rakaat langsung salam ke darani batal ya tidak mungkin juga karena tahiyat ulah itu sunnah, paham ya? Loh, kowe kok udah keberatan. Aku seroh kelakuanmu mesti. Padahal mau tak beda. Saiki wong salat zuhur, lali tahiyat ulah, salatnya sah ndak? Sah. Artinya tahiyat ulah itu apa? Terus sekarang kalau ada orang tarawih 4 rakaat tanpa tahiyat ulah sah ndak? Loh, udah keberatan. Aku seroh. Aku roh politik identitas semua. Tapi ini ilmu, kamu gak boleh harus tunduk sama aku roh lah, kelakuanmu itu aku roh. Cuma kita latih, ilmu itu gak boleh dihalang-halangi. Tapi memang yang paling aman ya sholatul laili masna dipotong per 2. Tapi ya tidak wajib banget. Karena tadi, makanya semenjak itu Imam Syafi'i ngendikan sing wajib mau ta'yinul fardhi, ta'yinus sunniyah. Kalau fardu harus dinyatakan fardu, kalau sunat. Tapi kalau ada di rakaat tidak mesti, karena tadi Abu Dzar sholat itu tanpa ngerti jumlah rakaat. Lagi-lagi ini butuh riwayat. Jadi kalau suwun pokoknya jenengan misalnya kepeksa ora sholat fardullah, ora sholat apa sunat telah, tapi sholat fardu sing spesial. Kalau suwun sangat. Misalnya ditekfir sama ora sholat sunat lah, sholat fardu sing apa spesial. Spesial itu udah harus misalnya sholatnya khusyuk itu udah harus. Syukur-syukur khusyuk. Begini loh misalnya tak contoh, no. Awas kena keliru. Misalnya saya ini jarang sholat sunat, jujur saja saya itu jarang sholat sunat. Karena saya masyhur, nggak boleh kamu tiru. Saya ini masyhur. Masyhur itu sibuk kolban ya, karena saya memang ya sibuk. Sholat itu dipikir. Dan ini yang menjadikan orang min ahlil jannah. Misalnya gini, saya setelah sholat subuh, di hati saya hidup itu ya mau nunggu sholat duhur. Setelah saya duhur, di hati saya mau apa yang ngenteni sholat asar. Saya tidak pernah misalnya ngenteni kepengen sugih mapan ndak, kepengen dihormati orang ndak. Dan kalau kamu bisa gitu itu berarti 24 jam kamu dianggap sholat sama Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang dikatakan oleh Ka'bul Akhbar, di antara ciri umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah mereka setiap melakukan satu kebaikan itu yantadziru ukhra. Makanya ketika Ka'bul Akhbar ditanya Umar, apa sifat umatnya Muhammad yang ada di kitab-kitab Taurat? Mereka itu bena hasanataini qad qadoha wa bena hasanatin intadzaraha. Masyhur itu nih hadis-hadis. Mereka adalah umat setelah melakukan satu hasanah menunggu hasanah yang lain. Sehingga ketika kita sholat subuh selesai ya pikiran kita nunggu
Duhur selesai nunggu asar. Sehingga pas kita mati di antara itu status kita adalah fa'ilul zuhri muntadzirul asri, pelaku sholat duhur dan ngenteni. Nah kowe kan gak urip rawani mati kurung sugih kok mati cacah kan ngono. Berarti kowe muntadzirul hina penunggu sugih. Iku iso dipendem ning Gunung Lawu kena ngono terus paham. Kawi apa lawu? Sing go sugih iku. Kawi, kowe tau kan Rono. Berarti mukmin tenan ya. Alhamdulillah, berarti mukmin ya. Ya, jadi ke sholat duhur. Sehingga Allah ketika ngambil kita, status kita ini penunggu sholat. Napa? Penunggu sholat. Bina hasanatin qad qadaha wa bina hasanatin in tazura. Cirinya apa? Setelah adzan misalnya, Allahu Akbar, langsung alhamdulillah sing tak enteni teko. Karena lama, dia rindu sama Allah itu lama. Sehingga ketika dengar adzan langsung alhamdulillah. Lah nek kowe ora ngenteni kan gak alhamdulillah. Adzan meneh lagi bar. Kowe iku wis ora muntadzir iku. Mulane kula niku alhamdulillah. Itu ilmunya Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu termasuk ahli kitab yang riwayatnya diterima oleh ahli sunnah wal jamaah. Makanya di tiba itu ada al-hadis susani an Yasar bin Atha an Ka'bul Ahbar. Mulane kula niku agrape dhuwur seringe nggih ngopi, ape subuh nggih ngopi. Nek takoki bojo kula lagi jam 4 ngopi. Nggih gawe dhewe. Kula matur pengiran Gusti, kula niki ngenteni subuh. Ya ngopi. Jadi subuh ku seger bar ngopi. Ya bar subuh ya ngenteni dhuwur. Dan aku mati kapan saja ora masalah. Pelaku salat dan penunggu. Kowe kan gak Gusti. Matilah Gusti tapi men mapan mulai cilik. Mengharap wong penunggu sugih. Niku kesunatane dipendhem ning gunung ndi? Kawi ya. Ya oke taware. Jadi khusyuk itu udah harus pas sholatnya. Semua persiapan kita demi termasuk dahar. Masyhur itu Nabi ketikan. Idza wudi'atil asya wa hadaratil isya faqaddimil asya. Kalau kalian malih ya. Idza hadaratil asya. Nggih, wa uqim idza hadarat apa? Idza wudi'at apa? Asya wa hadaratil isya faqaddimil apa? Asya. Kowe nak wis kadung disiapno mangan malam, kemudian ono adzan isya, kamu harus makan dulu. Itu pun demi nenangno salat. Begitu juga takjil ning Ramadan, nganti disunatno takjil ben salate tenang. Jadi semua orientasi hidup kita, bahkan kita makan saja demi nenangno salat. Berarti kan kamu menjadikan salat ini al-maqsudul a'zam, tujuan utama. Meskipun kayak pas salat mungkin standar-standar saja. Tapi kan 24 jam otakmu itu berkecamuk ambek. Misalnya lagi ketiga misalnya begini. Saya misalnya kan sering pergi. Setidaknya nggawa sarung. Jagani nak menawa najis ning dalan iso apa kan salat. Lah iki nggawa sarung ngalor ngidul senajan to kok salate ya standar wae, tapi nggawa sarung ngalor ngidul iki pangeran yo ngapresiasi. Mbok demi enak menawa ana najise salat. Aja kok lunga plang-plang gak nggawa salin bareng ning terminal Semarang. Ngono iku aku roh bolak-balik terminal Semarang wis potensi najisnya tinggi pun nek saiki dibangun. Udah jare kanca-kancaku dhisik, ala Gus ora usah salat iki dihormati waktu. Lah kok baleni padha wae. Mosok ada santri sing beli-beli ku mbah salat apa? Dihormati waktu jare alasane rugi kok wajib balik. Coba banyak orang Islam nak lunga iku nggawa sarung, nggawa klambi sitok. Senajan to nak salat biasa-biasa wae, tapi sarung mbek klambi digawe tang-eteng demi jagani. Kok nak najis iso Allah kok gak haru. Oh haru sekali. Apa meneh sing lunga nggawa mobil Kiai Fuad. Gawa sarung salin terus gawa apa kula jek sering rawong soleh-soleh gawa apa sing go gedhi nganti telu. Jagani kok nak dakholati salat ning gone pedalaman tetep iso. Kula sering garekno kiai alim, dia butuh nganti afwan. Mergo jagani iso. Kayak gini kan orientasinya semuanya untuk salat. Lah ngene iki misale salate biasalah tetep spesial karena semua perbekalan demi untuk paham ya, jadi saya ulang lagi, jadi khusyuk sholat itu bentuknya anda harus pas sholat khusyuk, yaitu bagus, syukur-syukur seperti itu. Buktinya Allah menilai orang munafik juga termasuk cara ngadepi sholat. Itu disebut wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Ketika sholat sampai berangkat dene aras-arasan, itu wis dianggap munafik. Berarti pra sholat juga dihitung. Berarti sama, kita kok ape sholat tenanan, berarti dihitung mukmin. Mergo ape sholat tenanan, awang munafik apa sholat? Kusala rasa.
Lan kula suwun dilatih lah nak lunga iku ya nggawa sarung. Setidaknya bayangno salat iku. Bayangno terburuk pakaian kita nanti najis di jalan tetap bisa napa? Salat. Tapi aja krana was-was. Berbar lunga ning bis ganti ngono sarung. Iku ya ana sing ngono. Nek debu suwanti, nek debu kewanti, nganti lungane ku nggo sak kerdus sarung. Nek iku ora khusyuk was-was. Ya Allah, kula ora kanca kula was-was ya Allah. Sedina ngubah sarung 7. Sampai bingung dene ngadepi kula. Jenengan ora tau salin sarung amal salat, ben aku wis ngerti nek pangeran nampa. Lah kok ngerti Gus? Saya pangeran karuan dawuh anak idadzoni abdi bi mantep ditampa ya ditampa. Lah mantep ora paling ya ora. Sesuk dia mikir, wah asmane Gus. Asmane piye ku hadis oke. Iku khusuk tapi balel lho. Hadis oke. Ya eling-eling ya dadi kama anal beta la yaqumu ila niki kan bulan Muharram wis pokoke kenangan kula mulang nerangno napa salat. Sampai Rasulullah itu gak ikhlas nak sare ning kuburan lama-lama mau demi apa nang salat niku wonten teng Fathul Bari. Faqih wa mudini kula sarana apa kiamuddin iku ilabia kecuali kelan salat kama anal beta. Kaya dene sak temene omah layak muraji meneng apa mak ila alamudi kecuali ngatasé cagak-cagak itu. Faya mengkote salat tahqiqun nyatakno rububiyati maring sifat kemaulane manusa. Wa ada lan nekani hakiki rububiyati maring hak kepengerane Allah. La wajhul ibadati utais kabehane kabeh ibadah wudu ya demi salat. Kowe mergawe tuku klambi ya ben kena dienggo salat. Engko kowe kelar mangan ya ben iso salat. Wa jamul ibadat iku kabeh wasail iku mok lantaran ila tahqiqi sirriha maring nahqiqno mujudno tenan sesuai hakikat rahasiane napa salat.